Alli tuta yachachik Paulina, ñuka shutimi kan Leonardo Armijos. Voy a empezar mi actividad 1.2, Tantanakushpa llankay. Shuk, mamaga allpa wasita charin. Ishkay, dos. Ushiga millma anakuta charin. Kanka chay wasita munanki. 4. Ñukanchikka kay allkuta rikunchik. Paykunaqa ishkay rumita hapin. Kankunaqa sumak warmita rikunkichik. Ñukaqa tarpuk kani. Kunanka shukniki patapi kani. Payqa achka allkukunata munan. Chakrakunaka hampa kan. Aska pagrachu yachachik.